Hafoin mosu dezentendimentu entre deputadu sira iha loron 19 fulan ne'e, hodi sobu meza no kadeira Prezidente Parlamentu Nasionál, ne'ebé to'o oras ne'e seidauk troka. Deputadu bankada KHUNTO António Nobre Tilman husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, tenke troka ona meza Parlamentu Nasionál, no tenke liuhusi serimónia rituál. Presidente do Parlamento Nacional. Ha'u haree ita imajen ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e mak ha'u husu Señór Prezidente, ha'u Sekretária Jerál atu oinsá maka aselera prosesu rituál ba atu bele tau fali meza em condições para ita-nia plenária ne'e funsiona fali normál. Tanba Partidu KHUNTO defende kultura nu'udar ita-nia identidade, tanba ne'e maka ita labele kontinua la'o ho situasaun ida-ne'e, ita tenke haree prosesu ne'e para depois bele servisu iha plenária iha ne'e bele la'o di'ak. Ha'u lakohi implikasaun husi meza prezidente nian ne'ebé rahun i bele difikulta deputadu sira ne'ebé hala'o knaar iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e liuhusi prosesu rituál ida antes de Parlamentu hala'o nia knaar. Tanba ne'e mak dala ida tan ha'u husu Prezidente karik bele fó took hanoin nusá mak bainhira mak ita bele prosesu ne'e bele la'o i normaliza fali sala plenária ne'e hanesan normál. Deputadu bankada PD Adriano do Nascimento sujere atu meza Parlamentu Nasionál ne'ebé aat tenke rai iha Muzeu Rezisténsia Timor-Leste. Ne'e mós haruka mensajen ba públiku iha Timor laran no mós internasionál ladún furak. Sin, ita hakarak hahú buat ida foun ho moos, ida-ne'e mós, mas kestaun imajen Estadu ninian, sá tan ita halo reuniaun solene ida iha ne'e, i depois ita-nia kotuk ne'e meza ida hanesan ne'e, ne'e hatudu mensajen violénsia ne'ebé ke ba iha públiku. Ha'u duni ida-ne'e hanesan sai ha'u-nia preokupasaun. Ne'e ida. Segundu, karik atu halo, atu tau meza foun, ha'u iha sujestaun ida ba prezidente. Ida, ita rai nafatin meza ho kadeira ne'ebé ke ita soe ba malu hodi rahun ne'e. Iha, tau iha muzeu. Tanba sá, iha meza ida-ne'e nia leten mak Konstituisaun rai ida-ne'e nian asina. I meza ida-ne'e mós mak hahú hanesan fundasaun nasaun ida-ne'e nian liuliu iha Parlamentu. Tanba ne'e mak ita tenke kuida buat sira-ne'e rai. I ida-ne'e mós parte husi istória nasaun nian liuliu istória Parlamentu nian. Maske meza Prezidente Parlamentu Nasionál ne'ebé aat seidauk troka, maibé iha loron 25 fulan ne'e, Aniceto Guterres hamutuk ho vise na'in-rua hahú lidera meza hodi realiza plenária, okupa de'it fatin ne'ebé governu sira uza bainhira halo aprezentasaun, no reprezentante governu okupa fali fatin tékniku sira-nian. Celestina Teles, Elio Gaio, GMN.